Moi la subscribers khan aro viewers khan sob manu ke age te Jisu Krista salam pohonchai di ase de. Aji tu moi kheti te ahishe, paddy field harvest kuribole ahishe. Etu para aji tu ekdam excited, khushi la moment ekta ani ase moi. Etu para apni khan ke etu video sabole dibole apni khan ke request kuri ase, skip na kurina sai dibole request kuri ase. Aji tu sal bhor kam kuri na aha moikhan harvest kuribole ase. Sabi toh manu eman ahi kena ase, etu aro bishi aha nai, etu ahi kena aro moikhan ekelog aji kam kuribole ase. Etu para apni khan ke request kuri ase, skip na kuribi aro video toh last tak sai dibi. Aro etu nahoi kena morom para moi la channel te subscribe kuri dile kiman bhal hobo, aro like bi share bi kuri dibi de koina etu Jisu Krista la naam para apni khan ke request kuri ase de. Aji tu excited, bishi khushi laga, sal bhor kam kuri kena aha laga aji harvest kuri ase de. Apni khan ke harvest kura laga moikhan bosti laga harvest style dikhai dibo de. Suru hoise de, aji moikhan harvest kuribole aha tu suru hoise de. Etu malik ase, bhai tu. Aro sabi tu. Aji tu baba para loi kena kam kuri ase de. Hallelujah. Ishwar la blessing. Kiman bi khushi ase na. Aji tu yate harvest kuribo, aru yate la harvest kura tu sal bhor khabole ase. Etu kheti te nearly 230 tina ena tu yate para loi de. Kam suru hoise. Etu khan ase de. Hey, hey, hey. Brother Shibong, hey. Hey. Oh, hey. Hey, etu ena line line para ena kapra te etu halibo. Aro etu uthai kena jabole ase de. Oh, etu ena khang banabo. Aro khang banai kena sabi toh khang bana khan ase etu. Pancho. Pancho. Sabi toh. Enika ase de. Tai. Aro sabi toh bishi ase, etia starting hoise. Etu khan lobole ase de. Etu ekta side phale ase. Ephale bi ase, opor phale. Aru tate back side phale bi ase de. Aji tu masi masi kam kuribole ase de. Hai ha. Ase. Oh, khatam hoise etia toh. Etu hoise de. 200. Ena toh bongsibo naki, par hobo naki. Etu. Nahoi. 200 toh, 200 par hobo. 120. Etu holabo naki. Hi. Etu ase, aji kam kura khan. Mamuli manu nohoi tahan toh. Etu hoise de. Wah, wah, wah. Dukh paise toh. Kukai toh dukh pai kena ase de. Iman marise kile dukh nohobo. Dukh paise. Dukh paise na? Oh, khushi ase de, apni khan ena kam kuri dia karne. Sabi toh. Hallelujah. Hallelujah hoise de. Etia toh sob pamle kene etia clean kuri ase, bosti boxing jabole. Aru eneka etu hawa uthai dibo, etu hawa uthai, chawal bi uthai dibo. Sob sapha kuribole ase. Sapha kuribo, sapha kuribo. Etia sapha kuri ase, sapha kuri kene etu bukhi na jabo de. Aji laga etu kheti ahi kene moikhan harvest kura laga etu final tu etu ase. Etu para yate bi alag etu ghas te remaining olop thaka khan mari kene girai dia la ase. Etu para sob manu para moi la channel te sai dia karne bishi khushi. Aro next time te bi ena kheti kam kura laga, harvest kura laga, nohoile alag alag content, bosti la content khan ani thakibo. Etu para apni khan rukhi kene moi ke support kuri thakibo de. Aro moi la channel te subscribe kuri kene like, share bi kuri dile bishi khushi pabo de koine etu apni khan ke request kuri ase de. Sob khatam hoise etia toh. Etia toh sapha sob final sapha toh etu ase. Etu sapha kuri kene kiman tina olabo etu time te. Hey. Etia toh sob complete hoise, etia toh tina kiman olabo etu measure kuri ase. Measure kuribo. Aro etia dibo. Ase. Aro aji toh etu saji para, hey, etu measure kuri ase de. Etu ase. Olop deri tu hobo, hoile bi upai nai. Ena kure de. Oh. Sai thaka karne bishi khushi de. Etu hoise. Apni khan para daily support kuri thakile moi aro bi moi la content video aro ani thakibo de. Sob manu bishi khushi. Aro narukhi na apni khan moi la video te sai thaki dibi. Aji la vlog yate para hi end kuri ase, khatam kuri ase. Sob manu Ishwar blessing hobole moi la prarthana te rakhi di ase. Bye bye.